Iamoto tu ungkapan hati dari keluarga tu mangka naparampo torro tomatoanta Nenek Kembar, napatarru'i dio mai ketua panitia. Mintu'na to kikua kurre sumanga' lako kalemi, dennopa natontong Puang umpassakkekomi, mitontong masakke mairi' lan keluarga, tontong sipakaboro' sia sikamase. Sitarru'na informasi dari majelis gereja. Tunggu, tunggu. Iyo, kurre sumanga' dio mai to umpana'ta te onora sara' pa'kaborosan allo totemo. Informasi dio mai majelis gereja. Dolo la kupatengka te informasi dio mai majelis gereja. Iatu PKTB-ku susi bangsiamo tu PKTB-na te dolo mekatabe'na aku. Pa'bunga'na bendanna'i unnuakili kombongan Sibunuan, kikua salian dio mai kamatean, kurre sumanga' tu pa'inaammi mintu' keluarga. Naurunganni den te sumbangammi mentama gereja, na lu dio mai majelis gereja, kikua la kipalutama pembangunan. Sitonganna iato la umparampoi te kada kurre sumanga' iate la panitia pembangunan. Pa tae' ma'dioren, susi duka dio mai kami kikua, mohon maaf, sitonganna sangma'iriki la umparampoi te kada kurre sumanga' iate. Tapi belanna satu dan lain hal, naurunganni attu totemo mora. Na iate sumbanganna keluarga misa' tedong. Pa mangkamo kisipa'kadai sangmai', maaf lako sangayoka majelis gereja. Na iatu allinna 250 juta naala sule keluarga, dalam hal ini Papa Iki ba'tu Aska, ya mohon maaf ke salai. Papa Iki, kitole pa kikua kurre sumanga', Puang tontong umpassakkekomi lan lu mintu' sara' pengkarangammi. Den naupa' te la dipatulako, paraya tapoparaya sola nasang. Harapangki dio mai kombongan Sibunuan kikua, ammi tontong tu mintu' keluarga umpa'inai te kombongan Sibunuan. Na informasi sitarru'na dikua iatu ibadah rampo indemoto. Jadi, tae'mora tala ma'ibadah dako', tae' dukamora na den la massambayang sambai to' kaburu'. Kombai padamoto tu informasi dio mai majelis gereja, kikua kurre sumanga'. Ia kipasule lako pemandu acara. Iamoto tu informasi dari majelis gereja. Kikua lako Bapak tu mewakili majelis gereja, parampo kurre sumanga', kikua kurre sumanga'. Tamentengka tama acara yang keenam, penyerahan tanda pa'bui mata dari Jemaat Sibunuan, dari PWGT Jemaat Sibunuan, PKK Dusun Sibunuan dan Pundikasi. Lako keluarga nawakili Mama Deden. Attu kipersilakan na. Sinna mitiro, sangadinna kikua iate napotanda kumua turu'kan. Mbai rampo inde mote tu acara tangkaran lan te kurre sumanga' tu karapasanta, den opa na tontong Puang umpassakkeki', tatontong masakke mairi' umpatarru' te katuoanna pa'kamasean siapa Puang lako kaleta. Kutole pa kukua kurre sumanga', atas kekurangan dan kelebihan kami ucapkan mohon maaf. Terima kasih. Acara kipasule lako keluarga. Pada moto. Iyo, mangkamo kupokada nina kukua, ianna den mangka ma'ibadah, la istirahatki'. Jadi iamoto ta torro rapa' pasola nasang, belanna den tu rendamo, talai to tapasadianna. Iyo. Pada bendanmo to mai dadi baine to malapu'-lapu'na siang. Iate senga iate dako' ko la tapake kita inde tondok sule. Buda tu pengkaranganta tae', jadi iala talli to. Jadi daka bangmi apa siattu tae', ta langsung patuyui tu apa la talli. Tae'mo kukilalai pokadai tu nanai tedong. Iammi la lontiro lo sia banua. Kubasa usang mai sama mari'dok nantiroi tang dialiumo. Kubaisa ukan usang mai, jadi lo sia tu. Satu, dua. Jadi loko muntiroi. Lagi. Ko kapua ia. Jadi lalomi tiro sau banua. Lo sia tu tedong saba' kasian duka ki tu patuong ke tang dia ndala dielo. Susi bang sia kita tau to, ke tang diaki, umba susi. Jadi mai padang to. Satu, dua. Ya. Caranta ma'foto, bai ditambai pokok bisa-bisa supaya teratur. Ya. Jadi lepas masker dulu, Le, supaya kelihatan semua. Pakai masker, yang pakai masker. Alai bangmi dolo supaya tandan, karena tandi-tandi tongan to dana. Udah, kok bisa ketinggalan? Ulangi. Tae' ra namorai. Tae' ra namorai. Mangkamo. Apa sama ini? Sudah. Foto sudah. Tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Yang budak. Belum. Tabe', dolona kumassambayang, tang melo ade' na kidenjung penanta na tae' dipokada. Ma'bisik kapala do melo kumassambayang mokomi, pa tabe', mamali' da' palampo kade kumua, sitongan-tonganna lendu' mamali'ku, La rampo inde te tu melayani tu nahubungina' Ibu Pandita. Apa iate bagian kalambunan kulla', tang diupu' tonganni dipokada tu pa'kamayan lan kombongan, sibiasa sipentallungkan melayani la sangallo. Na pas nahubungina' Ibu Pandita tu hari, da'dua pelayanan, na tae' tu to sondana'i, kuhubungi tu teman-teman pendeta, noka menjaga gawang kan, buda duka inde. La dipatumbami. Sitonganna mamalling luna' to nahubungina' Ibu Pendeta inde, apa kuteme-temerambangmo penaangku na iyo mudah-mudahan na bisa kuupayakan. Sedangkan iate na ma'posonglo' pakan samai jong to. Marassan berlangsung tu acara jong pa nang minta izin na. Kukua kuna maleku. Na iamoto kukuai, tabe' sitammu mali', siman siduppa kaboro' lako kamu tomatuangku keluarga besar, bati'na rapunna indo'ku Nenek Desi, tambai kaboro' tongku inde. Salama' Natal sia salama' taun baru lako kamu keluarga besar, sia salama' lako kamu kombongan sallo' tomatuangku keluarga besar inde jemaat Sibunuan, termasukmo Ibu Pandita lanto. Walaupun itu hari mangkamo kutelepon Ibu Pandita. Ibu Pendeta, den tu amat berkesan te jio te tomatua. Iate tomatua lendu'mo massengla lako pandita. Iake maleki' liambonanna, nang den bang tu hal-hal berkesan napogau'. Mudah-mudahan menjadi teladan lako kamu anak kampona te. Sungguh-sungguh bermurah hati bagi pelayan, bagi keluarga pelayan. Na tae' namatana ke tae' nabenna' mi, sola susu, sola kolla ke malena' liang massambayang. Ya. Entah seperti apa, saya tidak tahu apakah seperti bagi orang lain, pata'u kupa'perangian susinna to, ia tongku proponen, sia ia tongku pandita, nenne' bang napapayan te indo'ku, tomatua lako kami, saya tidak tahu sesudah saya, tetapi itu yang amat berkesan bagi saya sebagai pendeta jemaat itu hari, bahwa iate tomatua sungguh bermurah hati bagi orang. Mudah-mudahan na menjadi teladan bagi kamu te anak kampona, bati'na tu titale, budang lu tenina ate. Kalau jiwa-jiwa yang seperti tadi bermurah hati juga itu, welelelelele. Luar biasa. Mudah-mudahan itu juga kupokada lako Ibu Pandita na menjadi teladan duka lan kita kombongan kumua hal berkesan yang saya alami Ibu Pandita, te jio mai nene', bermurah hati bagi pendeta, Ibu Pendeta. Bermurah hati bagi orang, mudah-mudahan menjadi teladan Ibu Pendeta. Sia kita sola nasang. Salama' le, tama sambayangmo. Mikoi mani la ma'khotbahmo tinde pandita jong e. Tae'ra, kesaksian ri te kupokada. Tama sambayangmo. O Puang Matua, kipolean para, kikurrean sumanga' tu pantaranakmi tang leduk lan mai te katumangiran. Tontong loka sadia tu waktu dinii umpatorro matasak te alukna dia pakana kombongan sallo'mi. Sia torro nambe' tu diporannu lan te lepongan tongan to napolo. Iamoto kipolean para mati olo mala'bimi kimale-male umbai te batara bungna te indo'ki, la dianna dio inan tu mangkana sipa'kadai keluarga. Yang para tu uluan-uluan pa'kamaseimi mentama te tarampak kamasussan lan te rante masangka. Puang Matua lan kadatuan suruga, iamoto na mintu' to mangka unnala kataan, denopa naria passakkemi Puang. Ibu Pandita sola majelis gereja. Natu tu pelayanan, na masiang denomo tu pelayanan lan te minggu iate dikua denopa na matoto, ullingkan tu jona sakka sadia tu la dikandena, la diru'na. Dine sadiru'na la umpasae kamatotoran lan batang dikaleki. Matoto umpatarru' te katuoan allo iate nasitar Puang Yesu. Amin. Kurre sumanga' te attu mibenna'i, bendan sanga. Sudah selesai baru. Iya, bagus. Bagus. Berarti ini tidak. Satu, dua. Satu, dua, tiga. Lagi, lagi. Lagi. Tidak ganti gaya kan? Weh, panondo misa tu mi anu, ma'pepa mono mai salangkaran anina. Papa urang to kuangka anina. Iyo, pasiangka bami sambona dolo. Dopa do talai do da, do to batattai. Abang nih. Halo, guys. Angkat, angkat. Di mana ditaruh ini bunga? Kamu kau itu yang tami bela. Apa berarti? Misal lupa, mesti mikir keren deh. Kenapa dia? Ndak tahu. Maju, maju semua. Woi, yang ni, woi. Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Halo, umbet tompit. Na tae' piayong. Kabel, Yong, kabel. Dua, tiga. Iya. Bambu. Dorong, dorong. Mundur deh. Mundur deh. Maju, maju, kamera ketua. Maju. Lagi, lagi. Nah, nah. Iya. Iya, angkat puli. Gura'rakan, gura'rakan, gura'rakan. Oh, stop dulu, oi. Satu, dua, tiga. Susite, tabe' lako kita keluarga, sia sangmane, sangbaine, siulu', tu sae tama te inan pa'kaburusan. Itonta la male umbali' mai nina, sae tu indo'ku mama'na Deden umperrak, patane tu tomatoa. Iate mamallina mama'na Deden magasa la kupembokoi, mabanda' la kututuran matangku, sebagai passanan lan kombongan, ko tantu mipahang to tu reka-reka. Sinemu-nemu ke sule mokomi te dianggap selesai, tidak ada apa-apa, kona iamoto kukuai, nang la massambayangki' totemo le, sainde te tu pa'kaburusan. Tidak berarti bahwa iatu naumumkan majelis gereja nena ta massambayang. Puang Kapenombangki lan suruga, iamo Puangna langi', Puangna lino, Puangna ki. Rampokan, o Puang, umpennoloan katuoangki dio olo maindammi, inde te banua tang merambu, banua kapelayoan, ba'tu patane. O Puang, rampo salama'mo te keluarga, kombongammi sainde te patane umbate batang rabo, unnanga umpiangi tu passakkemi. Pasiriai kamarampasan, kamatotoran, kapatonganan lako polo barra'na, lako anak ampona, rapu patamalinna te indo' den tuona lingkanna katuoanna, ke mangkami dikaburu' te tomatuang dumbongi sasitarru'na. O Puang Matua, indemo te inan iate, inde te inan kamelayoan, ba'tu kapelayoan, la dinii unnanna batang rabukna inde indo'ki, almarhumah Yohana Teto Bara' Tau. Kumua inang la den kamalimbongan sule lan lino ba'ru, na inde dukamo te tu la nanii sundun lako kalena tu kamalimbangunan secara utuh dio mai alla'na kamalimbangun dio mai alla'na kamatean. Iamoto Puang iate pa'kaburusanna tomatuangki, anakmi almarhumah Yohana Teto Bara' Tau, 18 bulan 1, taun 2022, pa'kaburusanna kipopenggaronto'i lan Puang tallu sangbua bannang, iamo lan sanganna Puang Matua Ambe' Makuasa, tu ungkombong langi' lino tasik sia mintu' issinna, lan sanganna Puang Yesu Puang Pela'bak tu untaloi kamatean, sia napotete lalan kasalamaranki, sia lan sanganna Puang Penaa Masallo'. Amin. Sanga susimoto, sumpulang lolokna upu' pendadanna te pa'kaburusanna tomatuanta, tapamasanna penanta unnangka'i te tomatua. Ulunna. Iya, putar. Bapak bilang jangan main air dulu. Di sini tidak apa-apa. Boleh. Main air saja, lumpur juga tidak masalah. Bantu kasih dong, Leo. Sabar. Itu duluan, Uli. Yo. Itu duluan. Iya, lanjut. Pertama.